Croeso chi yma unwaith eto i'r Gell. Un o'r pethau braf am yr adeg yma o'r flwyddyn i mi ydy cael edrych ar yr adar sy'n dod i'r ardd. Yn aml mae rhieni'n dod efo'u cywion wrth i reini dyfu. A hyd yn oed rwan mae yna bela gwyrdd allan fan'na wrth y bwrdd adar efo un o'i chywion. A dau nico hefyd yna yn dod. A'r bore yma'n gynharach mi weles i ddryw efo 2 neu 3 o gywion mewn llwyn yn yr ardd. Mae bob math o wahanol deuluoedd yn dod yma. A mae yna bob math o wahanol deuluoedd o fewn y teulu dynol hefyd yn does. Bore heddiw mi o'n i'n darllen o lyfr cyntaf Samuel yn yr Hen Testament. A mi ath sawl beth yn haro fi. Mae'r llyfr yn agor efo hanes Hannah, gwraig sydd mewn lle anodd. Mae hi'n rhan o deulu pur wahanol i'ch teulu chi a fi. Oedd wedi priodi dyn o'r enw Elkanna a mi oedd hwnnw'n ei charu'n fawr, ond oedd gan hwnnw wraig arall hefyd. Rhaid cofio bod nhw'n byw ar ddiwedd cyfnod y barnwyr. Cyfnod pryd da ni'n darllen, roedd pawb yn gwneud yr hyn oedd yn dda yn ei olwg ei hun. Dim llawer o drefn ar gymdeithas. A mi oedd y wraig arall, Penina, oedd hi wedi rhoi plant i Elkanna, ond doedd Hannah ddim wedi beichiogi o gwbl. A roedd hyn yn faich. Oedd o yn ddolur yn ei henaid hi mewn gwirionedd am fod Penina'n edliw iddi nad oedd wedi gallu rhoi plant i'w gŵr. A da ni'n gweld hi yn mynd efo'r teulu lawr i aberthu i'r arglwydd, ac yno mae hi'n gweddio a gweddio'n ddwys. Mae'r Beibl Cymraeg Newydd yn ei osod fel hyn, siarad rhyngddia hi ei hun yr oedd Hannah. A mae'n ychydig bach yn gamarweiniol. Nid siarad efo hi hunan oedd hi. Siarad efo Duw. Cyfeithiad gwell dwi'n credu o'r Hebraeg ydy siarad yn ei chalon oedd hi. Dim ond ei gwefisoedd yn symud ac nid oedd ei llais i'w glywed. Hynny ydy yn nyfnder ei henaid. Am fod ei gofid yn fawr yna roedd yna gri o'r galon yn ei gweddi. A mi oedd y mor ddwys mewn gwirionedd fel bod Eli, yr offeiriad oedd yn ei gwylio, yn tybied mae wedi meddwi oedd hi. A hitha'n gorfod deud wrtho mai o ganol ei gofid roedd hi'n ceisio cymorth yr arglwydd. A da ni'n gweld pa mor o ddifri oedd ei gweddi, pa mae'n deud wrth yr arglwydd, os gwneud i wrando ar yng nghri a rhoi plentyn i mi, yna mi na i roi o yn ôl i ti. Byddai'n rhoi hwnnw i Dduw i wasanaethu am ei oes. Mae yna emyn Saesneg sy'n deud fel hyn, I often say my prayers, but do I ever pray? And do the wishes of my heart go with the words I say? I may as well kneel down and worship gods of stone as offer to the living God a prayer of words alone. Yn rhyfedd, ac yn ychydig yn drist fod yn rhaid yn gwthio ni weithiau i gornel cyn y byddwn ni'n siarad efo Duw o'n calon. Dim rhaid iddi fod felly, ond ydych chi'n gweld mae yna fwy i weddi na deud pader. Mae yna fwy na jyst adrodd geiriau. Neu waith yn ei adrodd a deud abracadabra neu gobbledygook na deud geiriau heb bod nhw'n dod o'r galon. A rhan o'r rhyfeddod y ffydd Gristnogol ydy bod hi'n dysgu fod crewr y bydysawd yn gwrando arno ni ac yn gweithredu i ateb. Nid siarad i mewn i wagedd nawn ni, ond arllwys dymuniadau'n calon ger bron yr un sy'n llywodraethu nef a deiar. Un fedr ateb yn ôl i ddoethineb i hun. Mae hyn yn codi pwynt arall yn dydy. Rhaid yn dysgu ni i glywed a deall atebion yr arglwydd. Oherwydd sgwrs ddwy ffordd ydy gweddi. Chydig benodau'n ddiweddarach, da ni'n gweld Samuel, yr ateb nath Duw roi i weddi Hannah. A mae o'n gorwedd yn ei wely yn clywed llais yn ei alw. Oedd o'n tybied mae Eli, yr hen offeiriad oedd yno. Ond dyma hwnnw'n dallt ar ôl dipyn. A roedd rhaid i hwnnw ddysgu'r hogyn mae Duw oedd yna, a'i fod i wrando ar yr hyn oedd gan Dduw i'w ddeud. A mae'n deud wrth yr hogyn, dos i orwedd ac os gelwyr di eto, dywetithe, llefara arglwydd, canes yma dy was yn gwrando.
Rwan tydi Duw ddim yn aml yn siarad mewn llais clywadwy, fel llais Gwenan yn alw i gael paned mewn munud. Siarad yn nyfnder yn calon ni mae o'n gwneud, weithiau trwy amgylchiadau. Fel dwi'n deud, weithiau maen nhw'n gwthio ni i gornel lle da ni yn gorfod rhoi sylw iddo fo. Trwy'n gofidiau, yn gobeithio'n weithiau trwy bobl eraill, bydd Duw yn argraffu rhywbeth ar yn calon ni, ac yn gyson trwy i ddatgyddiad o'i hun, i air o, neu y Beibl, mae Duw yn siarad trwy'r ysbryd glân a'n calonau ni. Ond yn aml, da ni fel Samuel yn meddwl mae rhywbeth arall sydd yna. Rhywbeth arall sydd falle angen i ni roi sylw iddo fo. Ond ddim yn sylweddoli fod Duw yn wrtho ni, yn deud, aros funud. Dwi am i ti sylweddoli rhywbeth, dwi am i ti glywed rhywbeth o fy ngennau fi. A nynne wrth i ni aros yn gallu gwrando, clywed ac ymateb yn hunain. A nhw'n deud fod llawer o bobl yn ystod yr argyfwng yma, pandemig yma, wedi bod yn gwrando ar bregethau a gwasanaethau ar y we. Bod pobl wedi bod yn teimlo mwy o angen i weddio efallai, a throi at grefydd o ryw fath. Neu bydd rhai wrth gwrs yn dweud, wel ie, dyna beth sydd yn digwydd i bobl sy'n wan i meddwl. Chwilio am gysur a rhyw dric seicolegol ydy o, rhyw grutch i'n helpu ni pan da ni'n teimlo'n bod ni mewn lle anodd. Ond, tybed, efallai fod Duw yn galw ni rwan. Mae'n yn galw ni ystyried yn meidroldeb. Mae'n yn galw ni i feddwl beth sydd wir o bwys yn bywydau. Falle i fod yn galw ni i feddwl am yn blaenoriaethau. Oherwydd, mae'r Beibl yn deud, os da ni'n gosod Duw yng nghanol yn bywyd, os da ni'n gwrando arno ac yn cymryd sylw ar hyn mae o yn ei ddeud, yna mi fydd hynny'n yn gwneud ni'n wyn yn byd, beth bynnag ydy'n hamgylchiadau ni. Mi fyddwn ni yn sylweddoli bod ni'n ddiogel yn ei ddwylo fo. Peth trist iawn weithiau ydy peidio clywed neges sy'n cael ei roi ar yn cyfer ni. A reit aml yn y tŷ yma, mae Gwenan yn galw fi, Dafydd, mae bwyd yn barod a finnau yn brysur yn gan rhywbeth arall dwi ddim yn ei chlywed hi, a mae'r bwyd yn oeri. Ond tragedy ydy meddwl bod Duw yn siarad efo ni, a nynne ddim yn clywed ei lais. Gadwch chi ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n deall o ddarllen y Beibl, dy fod ti'n gyson yn ceisio siarad yfod y bobl. Ti'n galw anghredinwyr i edifeirwch ac i roi ffydd yno ti. A ti'n galw dy blant i ystyried yn ffyrdd, i feddwl eto be wyt ti am i ni wneud, sut wyt ti am i ni fod, ble wyt ti am i ni fynd, a beth wyt ti am i ni i ddangos i eraill o dy ogoniant a dy drwgaredd a dy ras. Ysgweli di fod yn dda, helpa ni heddiw, ei byd i bod yn fyddar yn clystiau, ond i gymryd amser i oedi ac i glywed, a deud wrtho ti llefar arglwydd, canes ymlaen dy was yn gwrando. Amen. Wel, gobeithio byddwch chi yn profi Duw yn siarad efo chi'n ystod y dydd heddiw. Dan eich bendith.